Rami Reint esitleb Premium Liiga kuu ilusaim värav. Premium Liiga debüüt teha. Aga kindlasti Kalev mõtleb ka selles vaatevinklist. Oi, siin toeb värav, tuleb tiigi värav, uskumatu. 79. minutil ja äsja vahetuses sekkunud Joosep Põder. Joosep Põder lööb karjääri esimese värava Premium Liigas ja oi millisel hetkele. Oi millisel hetkele. See võib olla ka mõttes.